Oke, Pak, saya sekarang ya udah dikirim orang, Pak. Nih saya lagi OTW sekarang, Pak. Bang, gua minjem duit, Bang. Sebentar, sebentar, Pak. Bang, Apa sih? Bang, gua Pinjam uang. Iya, ntar dulu sebentar, Butuh banget, Bang. Sebentar, sebentar, Bang. sebentar. Ya Allah, Bang. Halo, Pak. Mending banget, Bang. Iya, ini saya OTW, Pak. Sekarang, Pak. Apaan sih? Butuh banget minjem duit, Bang. Sebentar, Pak. Apaan? Minjem duit. Mau minjem uang? Minjem duit, iya, duit. Minjem uang lagi? Duit, iya. Ah, minjem. siap Ntar gua lah. ganti. Berapa? Ya berapa aja deh, Nih, nih, banyak. nih, nih, nih. Masa segini, Bang, ini mah kagak dapat, Bang, buat Kurang. doang ini ya. Lagi, Bang. Eh, sana, sana. Udah. Makasih ya, Bang. Iya. Lu temen gue. Iya, yang Pak, paling iya, baik, iya. Bang. Saya sekarang lagi Lu OTW. temen gue yang paling baik. Iya, sana. Makasih banget ya, Bang ya. Iya. Makasih ya. Iya, makasih ya. Iya, siapa? Bang. Oh, jadi Bang kan. Iya, Pak, siapa? Siapa saya? Iya, maaf ya, Pak ya. Saya OTW sekarang, Pak. Siap. Yo, yo, yo. Aduh, sial. Mana uang gua habis lagi. Hah. Ush, HP baru, enak banget ah. Woi, Ray, HP baru tuh, Ray. Oh iya dong, HP baru nih main game jadi enak. Game PUBG. Woi, keren HP lu, Ray. Keren. Baru lah. beli nih? Baru dari toko, nggak kredit. Wih, banyak Cash. duit lu. Banyak dong, HP baru. Oh, iya. Ray, Weh, ngomong-ngomong, utang gue yang kemarin, Ray. utang yang mana? Yang kemarin lu minjem uang sama gua. Pinjam yang mana sih? Ah, elah, Ray, yang kemarin lu pinjaman sama gua, Ray. Ya lalu mah Bang, baru duit segitu aja. Ya, jangan Nagih-nagihnya marah. kejar-kejarnya kayak duit banyak aja Jangan gua minjemnya. marah, maksud gua kalau lu ada Timbang aja. duit sedikit aja nagihnya diudak-udak terus. Ya makanya nanya ada nggak? Nih, ada nih gua nih tuh, segini aja dah. Lu besok-besok jangan minjem-minjemin lagi. Iya. Jangan sosok banyakkan duit, minjem-minjemin duit tapi, Tapi nagihnya ngejar-ngejar. Udah segitu aja minjem-minjemin. Bisa ganggu orang aja. Lagi enak main game HP baru. Utangnya berapa? Bayarnya berapa?